Tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube na, hnub no ces kuv ho yuav mus, rov qab yuav mus thaij tus kwv uas hnub i kuv thaij lub tsev ntawd, ces hnub no kuv rov qab mus xyuas nws seb nws lub tsev. Tau peb hnub no ces tsis tau tuaj xyuas nws seb nws lub tsev ho yog ua tau zoo li cas thiab ces tam sim no ces kuv yuav mus saib mus xyuas nws ces thov nej ho los nrog kuv mus saib thiab mus xyuas seb nws ho ua tau zoo li cas lawm. Ces ib tsoom phooj ywg ho los nrog kuv saib thiab na. Ho nrog kuv saib thiab, yog tias nyiam thiab hlub tus kwv ntawm no ces ho nrog txhawb nqa nws thiab na. Ho txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab txhawb nqa nws thiab na. Ces tam sim no ces mus saib seb nws lawv ua dab tsi hauj lwm. No na, xws li tus kwv ntawm no nws lub tsev ua tau twb ua tau li no lawm na. Ces nyiaj los kuj tsis muaj ces lam ua phem li no xwb, lam xov xyoob li no xwb na, xov xyoob xov yuaj li no xwb na. Pem no los kuj thaij ib niag daim kob ntsuab thiab. Tej no ces yog xyoob na, mus tho xyoob los xov xwb. Tam sim no tus kwv no los kuj txom nyem kawg thiab, kuj hluas hluas tsis tau paub mus nrhiav nyiaj li cas thiab. Ces nws tab tom ua li no xwb. Tam sim no lawv tab tom ua ntais na. Tus ntais nce nce thaj yog los? Ua ni na? Qhov no tsis yog na, no qhov rooj na. Kuv tsis paub es xa tus ntais no tsis yog. No lawv qhov rooj, qhov rooj. Txom nyem ces ua li no xwb na. Qhov no xyoob na, tus kwv tus no na. Tus kwv tus hnav tsho daj li no. Ces li no na, nej ntsia nej puas hlub nws thiab. Ntsia ntsoov ntsia nraud ntsia hau na. Txom nyem heev na. Qhov nyob tshiab tshiab xwb, tej ncej no los kuj me me quav kawg nkaus na. Ntsia ces kuj hlub nws heev na. Saib zog nyiam thiab no ho nrog txhawb nqa thiab. No na, no rho liag hlais tau tau xwb na. Hlais tau tau xwb na. Tsw tau txhij kiag ib yam ho. Lub neej tshiab tshiab ces tsis muaj dab tsi kiag. Tab tom muaj tus dej tsob tseb no xwb los tsis paub xyov yog nws li tsis yog na. Muaj ob tug tes ho, ib tug dub thiab ho. Ua ib tug nyuag noog thiab. Tab tom tswj qhov txog hlau no kom khov khov kom lub qhov rooj thiaj li tsis zuav na. Lub neej tshiab tshiab ces tsis muaj dab tsi na, tus qaib no xwb na. Tus qaib no thiab tseem muaj ob tug me nyuam qaib no xwb na, tsis muaj dab tsi kiag na. Tus qaib haj tuaj. Txom nyem heev na. Tus qaib no los kuj haj pob thiab. Tsis paub xyov nws yuav tuag ciaj thiab. Tu siab heev na. Tus no na, tus no xyov noog dab tsi na. Tus no noog dab tsi? Tseem tau. Tseem tau na, tsis tau pom dua na, zoo nkauj tshaj plaws na. No na, lub tsev luaj li no xwb na, lub tsev me me kawg nkaus na. Hluas thiab nyiaj los kuj tsis muaj thiab ces lam ua li no xwb na. Saib na, txom nyem heev na. Tam sim no dab tsi los kuj tsis muaj kiag hlo thiab. Ib tug qaib los kuj tsis muaj hlo, tshuav tim tus me quag xwb na. Ntawm no ces kuj tsis muaj tsis thaij ces muaj ib daim npaj thaij rau sab saum toj xwb na. Thaij tej niag pob kws, tej pob kws los kuj tsis muaj thiab. Nyuam qhuav ntais ib co tshiab tshiab me quav los xwb. Lawv maj mam plam tod sab tod. Ntawm no ib pob qho noog na. No ib pob qho noog, ib pob qho noog uas yuav los pub tus noog ntawd na, mas yog lov li xwb na. Qhov rooj ua li no xwb na. Txom nyem ces qhov rooj ces ua li no xwb. Mas txiaj sau mas. Tsis paub tas mas zaj pob rau, paub tas mas zaj pob rau. Tuaj kom mus nrog tsham xwb paub. Tuaj kom mus nrog tsham xwb. Nyob tso rau tas li mas tso li npub tso qw. Ua thoj pob kws no. Peb mus xeej khav peb cov kws ces nws tso ntxhais peb tso tsuab tso tiab txhais peb tso tsuab cas nws pub ob peb tev qab daj pa rau xwb. Daj lawm daj lawm mas nws muab qw xwb daj lawm. Au, qhov kws me me xwb a. Ua kws me me nws daj los, mas yog nws daj los ua yog qhov ua ob chav txaus ua rau. Ua ob chav tag saib, tus no na, tus no na, hnub nyoog tseem hluas. Nws coj tej ntau li peb coj tus los vij los tas nyob. Peb coj peb tau qhov kws no xwb ces, qhov kws no xwb peb qhov tus vij los tas nyob. Mas hnub, huv si neb tsa tso rau me ntsis neb mas, tso rau hais tias me ntsis ntaij luj mas, tso ua ntas nej txiv hum mas, peb peb ces ntshe ua yuav rho tsaus ntuj thiaj tau txhib ntawd thiab los. Mas mas. Pluab tuaj nrov nrov, pluab tus tau pluab xyuas pluab twg hlib ntsis, hlib hau mas tus tau pluab twg no. Ntoo tso pluab ntawm ntoo, ntoo kab muab ntsis txhib thawj thiab. Tov haj me, tov haj me thiab tias ob tug tus tso. Tais kiv tsis muaj txaus rab txaus xyov xyov pub xwb. Nqa rab kaj rau tuaj ntais nyaus xwb txaus qhov tas. Tau ib txhij na. Tau ib txhij roos na. Ncaj ncaj ncaj. Sab tid mas khi ib tug tag tau. Txhia rau li no xwb na. Muab sab dab tuaj nrau yog sab ntsuab tuaj ces. Yog li no. Sab dawb, sab ntsuab tuaj nrau, sab dawb tuaj tej no. Sab dab tuaj nrau, sab ntsuab tuaj nrau, sab ntsuab tuaj nrau lawv twb pom sab dawb tuaj nrau ni. Nyob sab tim npoj na, cov nraum me me, ob hlais twg mas ob hlais kuv npau haub na. Nyob no ob hlais npau haub mas li sab ni mas yuav thaum tau khi ob peb rab pab no los No yog mov Hmoob na. Peb cov mov pob kws nyob toj siab na. Yawg nyob zoo yawg, nyob zoo. Yawg laus na, yawg laus heev na. 80 ntau xyoo na. Laus heev na, nws laus laus los nws tseem yuav tau mus khwb noj na. Nws tsis muaj cov hum thiab ces nws yuav tau mus ua noj. Cov phooj ywg sawv daws, tam sim no ces kuv tsuas los ntsib nej li no xwb ces yog tias nej saib, yog tias zoo thiab no ces ho nrog pab txhawb nqa kuv thiab pab nias ntiv tes tsa saum toj na. Yog tias nyiam thiab saib tus kwv no txom nyem thiab no ces muaj siab tiag ces ho nrog txhawb nqa tus kwv no thiab. Yog tias leej twg xav tuaj saib los kuj tau tag nrho. Kuv lub xov tooj ces yog 0349990238 na. Yog leej twg xav tuaj saib ces hu xov tooj rau kuv, kuv coj nej tuaj saib na. Ces tam sim no ces kuv tsuas los ntsib nej li no xwb. Ua rau no tau, tseem tshuav lwm lub yuav tuaj thaij thiab na, tseem tshuav lwm zaug yuav tuaj thaij thiab, nej nco ntsoov yuav rov qab tuaj saib thiab, yuav tuaj thaij tso yuav kom tus kwv no hais me ntsis lus rau thiab na. Tam sim no ces neeg coob coob ces tus kwv no los nws kuj tsis xyeej thiab, hnub no los nws kuj ua qhov rooj thiab, nws kuj tsis xyeej thiab ces kuv twb tsis kom tus kwv no los hais lus rau nej sawv daws mloog thiab. Kuv mam rov thaij rau lwm lub tso kom nws tuaj, nws ho hais lus rau nej mloog thiab na.